Thembela kwintonina ukulinda kum kukuwe nje. Sikhumbule Thixo wam nokuba thina besesikulibele. Wasihlangabeza noba besesikufulathele. Ngenxa yobuninzi nobukhulu beenceba zakho. Athi izono ezininzi sizomele, umsindisi simlahlile. Wena Thixo sakuvela sikuhlazisile. Banenceba kuthi Thixo wethu, usixolele. Futhi senze okwemihla wawusibambezele ngayo njengokweminyaka esabe sibona ububi ngayo. Makubonakale izenzo zakho ezicaleni zakho. Uthi ubuhle bukaYehova bube phezu kwenu, nomsebenzi kaYehova awuqinise phezu kwethu. Thixo onamandla onke othe ngeli xesha wasipha ufefe lokuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye. Uthe kanjalo wasithembisa uba uyawuthi kwakuhlangana ababini nokuba bathathu egameni lakho, baphe izinto abazicelayo. Nza kaloku Nkosi njengokunqwena nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho, njengoba kusifanele siphe kweli lizwe ukuba siyazi inyaniso yakho, usiphe nakwilizwe liza kubakho ubomi obumnyama.